The message wey I get for una this evening na Angela Nwosu. Na I get this message for. Angela Nwosu, na you get this message. Abeg, if you see this my video, make you reply me. Guys, make una help me share this video out. Very important message to Angela Nwosu. So I wan make you see this video. You understand? I no get the number for call am. Since I no get the number, I believe if I make live video, e go help my fans. You understand? I be fans. Sorry to say that. I be fans. I dey watch the video. You know say na so e be. Guys, make una share this video. Make una like this video. Make una comment for this video. This na Boss Lady P gist. Abeg, if you never follow my social media handle, better follow am o. Na as the matter dey come, we dey bring the tori come out. Una good morning, good afternoon, good evening. I greet you according to your time, according to your location where you want to watch this video. Hey, guys, I don come again o for this ogbonge matter. You know, as we see this ogbonge matter, they go ask us, they use am send me message. Yes o, they use am send me message. If they no use am send me message, no bring am come social media. So I say you don bring am come social media. You use am send me message, make I broadcast am. Na that one sign for this work. Yes o, na my work be that. Our brother come cry come out today. Billy Boy, he come cry come out. He say this Angela Nwosu, he say e too good. He say this Angela Nwosu, he say since wey dey do him prank, since wey dey do him whatever comedy editor, he say never make problem with anybody. He say this, he say he be correct fans, ogbonge fans for Angela Nwosu. He say the way they talk, if Angela Nwosu dey talk, he say he go dey smile, he say he go dey see the smile. Even though he say na the smile dey make am dey come Angela Nwosu come dey watch him video. My guy, my Angela Nwosu, kudos for you. He say you don update many women. He say abeg, make he use God beg you. He say because the way you take dey carry your maid, he say he too like. He say now he wan be, how dem dey call am? Medi abi Madi? Hey, boss lady, you go go school today. He say he wan come be your house boy, house helper, housekeeper. He say because the way you dey carry them, he say this matter too sweet. He say he never see woman like you. He say abeg, he beg you. Now he come tell me wey be Boss Lady P gist, wey be the tatafo for the social media. He say make I help am come beg you, make you employ am. He wan come work for you. He wan make you be your house boy. Abi house, na house boy na. How dem dey call maid? How dem dey call boy? I no come know that one, but he say he wan be your house boy. Say because you dey take good care of am. Now I come say okay, as you don give me the matter, you don pay me, I go help am publish am. Abeg, Angela Nwosu, we beg you in the name of God. This boy really wan make he come dey help you, make he be your housekeeper. Abeg, abeg, employ am. He really need you. He say you too good. He say among the whole celebrity, na you be number one. We give you kudos for this one. And you say you dey help, you dey update many people, make dem come. Me sef, I dey look your video. Dey make me dey come your video, come dey watch your video. Na the smile you dey put for face, you go just smile from the beginning to the end. Guys, make una share this video. Make una help this our brother wey I put for here. So see am, na Billy Boy o. He say he need Angela Nwosu. He beg her in the name of God, make he come employ am. He wan work for am. Na this news I get for una this afternoon. Guys, put una comment for there. How una see about this video? Thank you so much. I wan imitate Angela Nwosu. I wan come dey smile for my video because I no know say this smile, e dey encourage many people to come your channel. Guys, now I bring go. Thank you so much. I love you, but Jesus love you most. Bye bye.